Buda pinaglauman da tabi na ano yan, magiging makulimlim ang panahon. Yan, ha? Kumusta lamang po sa tuyang alaw? Sa mga travelers, oy, ingat-ingat ka mo, ha? Good morning, tabi sa mga nakatutok, mga tugang dyan sa 106.9 WGB. Kumusta tabi, mga tugang ang ano yan, sa tuya tabi na mga kababayan na may mga birthday ngunyan. Happy birthday. So mga taga-Tabako, maray na aga po sa Indogabo, Tabako City. Kumusta lamang kamo dyan, ha? Mga taga-Tabako, maray na aga po sa Indogabos, ha? Bibigyan nakatutok, mga tugang sa tuya tabing programa. Kaya aramon tabi ang mga bareta. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Karen Ala, nasa linya. Good morning, Karen. Karen? Sige, mga tugang, okay na tayo. O, taon-taon tabi, O, so mga senior citizen na nag-antabay dyan, tabi, So mga listeners na dyan, mga senior citizen, sabi tabi kang Nita Edit na Manila, ang sa tabing social pension, ha? So mga social pensioners tabi lang, bakit kabos na senior citizen, igwakan siring na bagay, ha? So mga social pensioners natin dyan sa Legazpi na nag-receive mga tugang ki social pension, hali po sa lokal na gobyerno kang Legazpi, ha? Hali po sa lokal na gobyerno. Bako po iniso sa hali sa DSWD. So mga social pensioners ta dyan. Tabi, itatao tabian sa inyong social pension, mga tugang sa maabot na Hulyo 28. Yan, ha? Mga lola, mga lolo, mga seniors natin, mga barkada ta dyan, ha? Itatao tabian sa Hulyo 28. Sabi po ani siya Edit Manila. Dumamang tabi kamo sa Legazpi Expo Center sa LC3, ha? LC3 tabi, dumuman kamo. Sa duman tabi yan itatao 8 o'clock din aga, ha? Sa Lunes po 28 kang Hulyo, ha? Okay. O sige. O pasadanta na muna sa mga birthday celebrants natin ngunyan po daw. Ang sa tuya na mga birthday. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Good morning, Henry M. Pakigreet po, happy birthday sa kuyang tugang na si Kuya Nelson. Happy birthday hali kay Nessie, kay Nue at kay Briggs. Yan. Hali kay Briggs. Yan. Alright. Sige po. Dyan sa permit po kaming nakatutok sa imong programa. Sige po. Salamaton. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang Lola na happy 79th birthday po. Ngunyan na aldaw sa Barangay San Roque, Legazpi. Hali kay Nicole, Isi at kay wara man ki pangaran Nicole si Lola mo, nalingawan itig sa pangaran ni Lola. Pakitext tabi kang pangaran ni Lola, sige, nalingawan. Good morning. RIP na ang impeachment, another victim of EJK. Pati ba yung reaction kayo ni RIP na ngayon sa impeachment? Ade, pangyari, tinuruan kang Korte Suprema, kan mga congressmen, kung anong gigiribuhon, tod mga tugang toliloy tang explicar. Anta kaswapon, nagbabalaw kitang maghanap mga tugang nin, naghahanap kita nin abogado. Di ako nagkakuaki kwan, Igwa kung nagkakurang abogado, mga busy ngunya na Sabado, Kadyang gutang 6:30 dapat may makauron kita. Kaya paano kaya? Dahil ko kinakua na may nakauron man ako kundi mga busy. Buda sa Lunes, lalo na igwa po ki mga kuan, igwa po ki mga ano nga nga pud kayan. Igwa sinda mga tugang ki mga hearing. Oh. Anyway, dapat talaga mag-eskwela kitang abogado. Ay, grabe ka nga. Kaya mo nga yan. Dahil ko kaya po. Sa totoo lang. Dahil ko kaya. Dahil ko tabi kaya na magparauro eskwela tabi dyan mga tugang ninlo. Baka pag-retire ko, rasa dyan na pag-retire na lang. Dahil man kimaraot, nagurang ka na abogado ka.
Galing nga nakasigurado ko ngayong mag-iyo kakapasar ka ngayon sa bahat. Testing natin, ha? Testing natin, kaya kita na sa daan mag-interpretar kaya. Ha? Alright. Bueno, Karen, Ala, nasa linya. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Sa Lunes pa makakakuanin bagas ang 5 mga munisipyo sa probinsya nin Albay bilang release food kan gobyerno provincial kan Albay duman sa mga naapektar na pamilya kan uminaging habagat. Kasunod iyan kan matrayumpong pagka-distribuer na kasuhapon kan tig-50 sakong bagas sa ibang mga munisipyo kan probinsya. Sigun kay PSWD Officer Maria Vivian Sea, ang munisipyo kan nito, Rapo-Rapo, Pulangi, Libon, Asin, Hoveliar, ang dai pa nakaresibir kasuhapon ning sakong bagas hali sa probinsya sa pagsabing dai pa nakukuhaan para sa mga ini. Sa ipong iyan kan orden ni Governor Noel Rizal, natulos nang ma-distribute ang mga bagas sa 18 munisipyo. Halagad inasiguran man VP Henry kan PSWD na ining maabot na Lunes Petsa 28, mapadagos ang pabagas sa 5 naunang pita ng mga munisipyo bilang relief rice kan probinsya duman sa mga naapektaran na pamilya at individual kan uminaging maraot na panahon. Mientras tanto, matrayon po ng nakaantos kasuhapon sa munisipyo kan Tiwi, Tabaco City, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Kinubatan, Uwas, Ligao City and Teodoran, Malinaw, Legazpi City asing Daraga, ang pabagas na ini kan gobyerno provincial kan Albay. Yan ang report. Di ka tabi, Karen. Di ka naghapot kung nata sa Lunes pa. Harayo na tabi. So, pigabagantang maraot na kalamidad. Tapos, nakakuha na yan. Baka normal ang sitwasyon sa Lunes. Di ka naghapot kung nata sa Lunes pa yan. Na dapat yan, mai-deliver ngo yan na simana. Iyon na nga ito, VP Henry. Kaya mantig specify so reason. Adi, dapat hinapot mo otro. Dapat, kaniguan mo dahil sa indang rason. Iguan ki rason. Imposible ba na dahil rason yan? Ano ang rason kung natatanahod yan? May order na ang gobernador na i-release tulos ang bagas. Tapos hindi din naghihiro kimakaskas. Natada. Sabi nga ni, day pa nakakakuakan para sa mga ini. Iyo so lamenting pinaram na rason. Apoy sa kaputan ta na ano talaga so rason. Ang pigigibon ninda, mababas na naman iyan ang Kapitolyo, ang tatamaan ka ng gobernador. Immediatamente baga dapat ang release ka. Hindi siya nag-anticipar kaan. Roger. Kasi hapon pa dapat na hapon. Oo, ito nga ni isak ginubatan baga. May mga igo naman kinagiribakwar. Pero anong munisipyo na pa nakakuha? Manito. Rapo-Rapo. Pulangi. And Pulangi. Libon. And Hoveliar. 5. All the rest, iyo na. Yes, VP Henry. Sugabos iyo na. Opo. Nata iyan pati ng mga dimension ng mga lugar, iyan sunagulpi may mga istorya na may mga tubig baha. Diba? Roger. Ay, nako. Okay, sige. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Ito ang mga na-mention ng mga munisipyo. Ikwento kim mga history nin, impact kang tubig tukuran, kadumi naging alaw. Tapos sa Lunes pa, ano man na pangyari yan sa maoraro. Angel Mostanza nasa linya. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning po. Pagkagaga ngayon, malibog ang payo mo. Direct mo na nga ni VP, ibaba sa apot. Pagkagaga ngayon, galing ngayon, malibog ang payo mo. Bata si Sarah din ay nagbulag pa pati si Basti. Bata si Basti utro ng Singapore. Teka, lumibog ang payo mo. Okay. Bata red din ako ta VP. Bata may subaksing ring ready na daw sa last week antig barantayan so kawat ni Pacquiao. Ngunyan kawat, di ba? Sana ko ta wala na naman ko ta. Teka, lumibog ang payo mo na bata sa pigabangan kong entertainment ko. Garo na mangyayari. Ano? Chisman kaya. Tatag ko para pailing sa preparasyon niya. Natakot. Paano ka? Garo, grabe man kaya. Para kan mga bagay na biparatulan. Okay. Makaugmahon daw. Yes, okay. Diyon ta sa sunod tabi yung kidit yun. Ta sa sunod tabi kidit. Sige daw. Ayan. O yan, okay na. Sige tabi. Nick, Angel, go.
Yes, good morning po, Grabe VP. Sa mga dugang tapang nga bareta, ako giimbitaran ngunyan kan Legazpi City Police Station sa Panganot ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, ang mga Legazpeño asunahan publiko na magpartisipar sa gigibuho na Agrario Mercado kadiwa ng Pangulo sa maabot na Lunes, Hulyo 28, 2025. Sa anunsyo na ipinaluwas kan Jefatura, tampok sa aktibidad, anman iba-ibang produkto kan lokal na paraoma sa siyudad, kung sa katuwang niladigdi ang Department of Agriculture. Siguro na sa Jefatura, ang aktibidad ang bubuksan alas 8 nin pagkaaga dyan sa mismong sindang opisina sa estasyon kang Legazpi PNP sa Benny F. Imperial Street, Barangay Bitano, Legazpi City. Dahil kay pinag-inganyar kang kumandansya ang publiko na suportaran ang tindang aktibidad, magbakal yung mga presko asin baratong produkto, tanganing matabangan man ang mga lokal na paraoma sa Legazpi City. Yan, VP Henry, ang mga dugang tapang informasyon halik sa luwas, Angel Mustaza, DCH. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Diba kita kay Chief Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Kumusta dyan? Buhian mo? Good morning, BP. Try na agad sa mga parantabay. Sabi ni Chief kay Baste. Ano? Sorry mo, Noy. Ano? Sorry mo, Noy. Mareman ngayang day ngaya ako dyan nakaabuta. Delikado man talaga siya. Si Tore, May edad na baga? may edad na. May edad na. Oh. Tapos, bruce kumanan pa nga ang tindog ni Kwan. Ni Baste. Ni Baste. Matatuon. Pero palaban man baga si Tore. Oh, nagpara jogging man, nagpara practice man. Matatuon baga. Pero trained man si Kwan, si Tore. Oh, pareho may abilidad sa pagboxing. Pero mahala yan. Tauto na sa Singapore. Oh, lina ko na medyo inda. Tinakot man gayon. Tinakot gayon. Okay. Sa mga dagdag niya itong bareta ta BBP, pinabaralik na kasuhapon sa mga pasyente kan Pioduran Memorial Hospital na ipinag-evacuar sa barangay Karatagan. Ini ang pigkonfirmar ni Pioduran Mayor Banji Arandia kung saan kung matatanda durante kan sunod-sunod na paguran, linaog nin baha so lumang ospital, parte kan pagpasiguro, ilinipat ang maabot 34 pasyente Yes. sa may mas safe na lugar. Kaso hapon medyo nag-okay na sa panahon, digdi sa 3rd district kung kaya binaralik na sa dating ospital na mga ini. Mientras tanto sa mga evacuees-man kan ginubatan na isinairarom sa preventive evacuation mga taga-barangay Maninila, Tandarura, pinauruli naman kaso hapon, nagluluwas na haros ang mga evacuee sa duwang banwaan na nabanggit, haros na ibaralik na sa dati kung saan naglalaom na duro-diretso na maging normal ang sitwasyon kan panahon tabi bibi. Sa ngunyan medyo nagsasaldang na ang liwanag kasi hinday na ninbanaag na andampog sa kalangitan and laom na duro-diretso ng mag-init ngunyan na sin sa mga masunod na aldaw. Yan tabi bibi, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. O, ipadagos na ini. Tangan habang mainit pa ang bareta ni Joshua Bino. Kumusta lamang kita dyan? Kumusta lamang kita dyan sa Daraga, Albay? Good morning mga taga Banwang Daraga. Yan, Maray na aga po, Daragenyos. Puno na kita. Joshua Bino, ang may darakan bareta sa Indo. Kami, Joshua. Hello, Vicky. Good morning. Good morning sa mga palantabay. Sa dagdag niya tong bareta, naghalat na hunyan ang mga residente na barangay Budyaw sa munisipyo kan Daraga, Albay asin sa mga pagtaraning pakaining lugar. Sana ay promesa na kan Department of Public Works and Highways o DPWH na formalmente nga pagsugpon kan tinampo sa paagi rin masarig na tulay. Na minasugpon kan barangay Budyaw pasiring sa barangay Salvacion, digdi sa munisipyo kan Daraga, Albay. Ini tangani man
na dahil na magpara-raot kada bes magbaha, mararaotan na ditor, masugpo na naman na utro. Kung kaya ang kaipuhan, so talagang pangharaluyan ang solusyon sa pahagi ni na bago asin masarig na tulay. Sigun kay Kapitan Condi Loveres, kana Barangay Bujaw, kana kaaging simana, kana maghurulo na sindang kan mga personahes kana DPWH. May kinaraman nga nila sa pagbugtak ni na tulay sa nasabi ng barangay. Sa ngunyan kaya, pigpapakinabangan mo na kan mga residentes kan Barangay Budyaw asin mga pagtaraning na barangay. Iyo an ditor. Ang problema, ang ditor man ni Tabi BP Henry, perming di bulos ni na baha, kada bes nagkaigwalin makusog na pag-ooran, dahil ta makusog ang bulos ka na tubig, hali sa bulkan mayon, Tabi BP. Ehemplo kan uminaging mga aldaw dahil sa habagat, nagkaigwa naman makusog na pagbaha sa lugar, inaranod na naman itong ditor, asin may mga harong duman sa nasabi ng barangay, na pigaabot na dahil ta nagkakaigwa na ng ibang dalan ang tubig baha. Kaso hapon, kana ipinapakaray naman ang ditor na ini gamit ang duwang bakho asin sarong loader na ipinadaraman personal hali kay Vice Mayor Labruiz. Naghapon kasuod ma, ipinasugpon ang nasabi ng ditor, tangali mapakinabangan naman kan mga residentes ta sigun kay Kapitan, kay puan may dali na magkaigwa kay ditor, ta inconvenience para sa mga estudyante pa nagbaralika na ang klase, sa malibot pa sinda, hali kayang Budyaw, malawa sinda, salbasyon, diretso na kung sa eskwelahan, malabog o kaya di kumsi, kundaing ditor, maagi pa sindang kunyan, Banyadero, Matnog, Malawasinda, Alcalabuda, Kilikaw, sundot dyan sa Barangay Bilitayan. Maraysa naman, ta nakapagpadaranin mga heavy equipment ang nasabi ng BC Alcalde, asin maghapon ining ipinatrabaho ta BP Henry. Kundi saro sa naman, sa talagang haloy ng pangaturugan kan mga residente sa nasabing lugar, iyo ang talagang bako sa na temporaryo, kundi pangharaluyan ng gamit o kaya pangharaluyan ng dalan na iyo BP Henry ang mas masarig na tulay. Bako na dapat culvert ang gamiton, takon culvert nagkakabalaraman sa nakan mga darakulang gabok buda baybay. Dapat magayon asin bago modernong disenyo ng tulay para masugpo na ang Budyaw buda salbasyon. Yan BP ang dagdag natong istorya kay Bahan Sibuy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Kumang kita mga tugang kay News Director Mar de la Cruz. Aramon tanawan mga headlines ngunya na paggaga. Kumusta na kaya ang reaksyon kan Vice Presidente? Takasubang ipigiling ko sa mga bareta. Dahil pang reaksyon ng Vice Presidente so Malacanang iyo na. Buda so Congress igwa ng sinabi, House of Representatives, no? Pero nagluluwas mga tugang sa desisyon kan korte, nagaritama ang pag-antisipar ni Senate President Chis Escudero, buda kan ibang mga senador. News Director Mar de la Cruz, good morning. Ano tabang latest dyan? Ang latest, naugma ang defense team kan Vice Presidente. Ang sabi ni Sal Panilo, ngaya, tama sa decision kan Korte Suprema. Alagad sa paglilinaw kan Korte Suprema sa bahagi ni spokesman Attorney Ting na ang pagdeklara na unconstitutional ang articles of impeachment di nangangahulugan na salbado na sa kasalan si Sara. Correct. So kaso man and pwedeng i-file, giraray ang impeachment sa February 6, 2026. No. Di at taon pa lang. Pero sa mga congressmen, makusog ang panindugan na tama sinda dahil ito ngayang tulong impeachment kay manakaabot ito sa House Committee on Justice. Nga naman maginibon hindi ka na tuminabi ng Korte Suprema, kompate, unanimous pati. Magibod asinda 13-0. Legal na lakdang pa. Mahirit pagaraw. Mahirit. 13-0. Gari magabato naman na mabalyo pa ang desisyon naan. Basta
Basta ang sabi niya, hindi dyan natatapos. Sa puro taon na sa nantig. Irespeto mi ngayon, pero hindi dyan natatapos. Next year na lang. Tanganin na. Tinuruan ba kasi hindi kang korte ko nang gigiboon? So, Malacanang, Hmm. hako man, and then Oo. sabi, respetuhon da sa desisyon ng Korte Suprema. Dapat nga ni iyan palang bari dapat papasimbagon mo ang impeachable officers. Ade, officer, kung papasimbagon mo dapat eh. Dahil man ngayon makasimbag, dahil man ang padaraduan. Duwag klase pa yan. Ayun nga ni pala. Primero, Oh. naning makasimbag siya kung may padaraduman sa House Committee on Justice. Ngunit sa pangadua, dapat 1/3 kan mga ano. Ito sa nangyari na sa ikapat na impeachment, kaya diniretso na sa Senado. No. Oh. Ang nangyari sa Inda, dahil kung nagsunod duman sa bar Process. rule, Oh. na dapat sa sarong taon, sarong bisa na dapat sangatan ng kaso ng impeachable officer. Apat mananggad itong klase ano? Dumanadali. Apat mananggad itong ifinalinda. Kaya piglalabang kan House of Representatives na dahil man nga ito nangyari, dahil man nga ito ngayang tulad, dahil man nga nakaabot duman sa House Committee on Justice, dahil hearing. Ini ang pandua, itong sukan pitsa 5 kong February, ini nga yata, nakadiretso na sa Senado, ta nagboto ni sobrang nga ni sa 1/3. Dapat ko to. Sa primero pa siya, nagtura na ninda ito. Natalay na sinabi naman sa argumento sa Korte Suprema na kanin Iyo laan. gano'n, kundi, ara mo baga ang Korte Suprema kung siya nag-appoint kaan. Oo. Yan ang 100% question mark. Yan. Oo. Pero 13-0, kwan eh, magabatan mabaliktad pa. O, napisin ko, tayo na tracing yan, kapos kanina point ni Digong. Iyan na tracingan? Oo. Including the Chief Justice. Okay. Sige. Yeah. Pero grabe naman kung iyan tamili na po yung sinadigong. Araw ka ng desisyon ninda. Diba? Dapat magtiwala kita sa Korte Suprema, sabi kan Malacanang. Kaya Kung ano tayo, sinabi. kantarang congressman, ang Korte Suprema, kadler ngayon ni sa Lipi Sara. O, paano na kung araw na ka ng mga reaksyon ninda? Paano na kita kaan sa ang Korte Suprema baga, yun final arbiter, yun final interpreter, kung di nagkakasurundo. Igwa manin sinabi si Senador Soto na may legal opinion ngayon akong nakuha na pwede ming ipadagos ngayon ang pagdangog dahil co-equal branch nga kami magkasimbag pa ngayon. Paano na kang kung ininterpret na ang constitutional ito, araw sa nakanap, ay, mga mataliyon. Pasabutan daan sa Lunes. Okay. Kung ano mga susunod. Basta nag-aaramang sila kung ano pang mga mangyayari. Basta laban nga sa katotohanan na siyang pananimbagan dahil natapos sa desisyon ng Korte Suprema. Alright. Presidente Bongbong Marcos, pinanginutan ng paglansar kan PhilHealth Benefit Package na yakap. Dating Presidente asin incumbent Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Pinaimutika na makandidato siya sa pagka-Speaker of the House. Sa katunayan ngayon, sarap ko sa nagpirma kan manifesto of support para kay Martin Romualdez. Ayun, Mga paroy na napiktaran ka maraot na panahon, baka ka-recover pa sigon sa NFA. Alright? So, may uminto naman so diesel po at kerosene. ano naman yan Ano naman yan? Ano naman yan Salapi sa imo. Pahit? 30 sa kerosene. Pahit sana? So, gasolina na sentences pa. Laban lang? Pwedeng lumangkaw ng 10 centimos o Laban. mag-rollback ng 10 centimos. Laban lang. Sa Lunes and final. Pahit na? Alright, so yan ang headline. Biyo pa. Nangyari sa magkaga, ato dyan kang BYD Enterprises. Anak po sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oras at Tigal City, basta radyo, i-BYC niyan. 24/7 konektado kung maski ng Lord. From your face, hindi po si Mardila. Good morning. Thank you, Padigmar, sa mga dagdag na istorya. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat sa mga headlines in the morning. Ngunyan tabing aldaw, mga tugang sa Morning Hirit. O tawagan natin ang pag-asa.
Aramon ta daw mga tugang ang pag-asa kung ano na ang kamug. Pero okay na, gayon mo niyan. Medyo, nag-init na nga ni. Nagluwas na mga tugang nga daw. Tabi para sa panahon tangon yan. Sige daw. Itry tang tawa apudan ang pag-asa. Ano kaya ang latest forecast tabi? Ngunyan pungal daw. Yan, ha? Okay, sige. Sandali lang, nagring tabi ang pag-asa. Good morning, Henry M. Sayang. So, ensayo ni General Torre. Good mo. Miss Alexis? Yes po, good morning po, sir. Good morning. Uy, marayo na ang panahon daw ngunya na aga. Eh, syempre, nag-upload ka na. At iyo na. nag-try naman so pa na. Ika pa so naka-duty ngunya. Rumina, nagiluwas na so aldaw, adi. Nagluwas ng aldaw. Iyo po, sir. Oh, maggayo nun talaga ang panahon. Buda ako, magmaundo ako ngunya na aga. Nata daw. Ay, syempre. Maray na ang panam. Tapos, ako pa ang naka-duty. Yun ang iyan ang pigasabi ko. Oh, sige po, on the air ka na. Anong latest forecast? Go ahead. Apo, maray na aga po sa Gabos na nakaantabay sa DZGB para sa magiging kamugtaka ng panahon ngunyang petsa 26 ng Hulyo, araw ng Sabado. Ang southwest monsoon or ang paros kang habagat ang patuloy na nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Kan epekto ng bagat ay nilalauman niya to na magiging bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron ng kalangitan at posibleng magkaigwang mga pulupulong pag-uuran asin pagkikirat pagdaguldol sa buong Bicol region. So maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa timog kanluran ang iral sa buong Kabikulan at ang kadagatan naman asahan nating magiging banayad sagkod sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Para sa tiga-monitor tang mga bagyo, si Bagyong Emong ay nagluya na at naging isa na lamang tropical depression. Padagos ang pagsiring ni Emong sa direksyong Norte Sirangan at huling nahiling sa layong 500 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes at daita na nilalauman na magkadirektang epekto itong si Emong sa tuya sa Bicol region. Inaasahan nato na between 5 to 7 a.m. ngunyang aldaw ay maluwas na itong si Emong sa ating Philippine Area of Responsibility. Ang dati namang si Bagyong Dante ay huling nahiling sa layong 640 kilometers sa hilaga ng Itbayat, Batanes at arugki Bagyong Emong. Wala na rin itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Bukod pa dito, igwapa kitang minomonitor na saro na bagyo sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Crosa, na huli namang nahiling sa layong 2,315 kilometers sa sirangan ng northeastern Luzon. So wala din itong epekto sa ating bansa at mababa ang tsansa na ining bagyo ay maglaog sa ating Philippine Area of Responsibility. So in summary, asahan natin na dito sa buong Bicol region ay magiging generally fair ang ating weather or maaliwalas ngunya na aldaw gawa nitong mga weather system o mga bagyo na patuloy na palayo sa ating bansa. Ito ang ating forecast ngunya na aldaw. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Oy, Miss Alexis. Po, sir. Pwede ngunyan magbalaybay ngunyan sa ngunyan na aga? Buda sa aga? Ay, Pwede magbalaybay pwede sa na, luwas? sir. Pwede na, no? Opo. Pwede na. Di, Opo. kuha na pala, medyo boilo kita sa aga. Ta Domingo pa, Diyos ko, problema ko na naman sa aga ini. Oh. Opo, sir. Papalabaho na naman ako kayo sa aga. Opo. Oy, salamat Opo, Oy, sir. oy, ara Salamat mo na din po. ito. Ingat, pirmi Opo, sir. Okay, bye-bye. Opo, bye po. Why don't you dance? Ano si Joshua Tabi? Minabalik yon? Joshua? May nabalik. Para hiyom-hiyom ka, Junior. Para hiyom-hiyom ka, Junior. Ola sising berde, nagtugdon sa
pili naghuning lumbay makawili-wili. Sa lampating guminaro dahil sako. Awin na. Ang mga kolorom na tricycle sa daraga all the way na agabanggi. Pait-pait na rin daw ya di matawan na tensyon. Uyugon mo. Mayor na amigo, mayor. So mga kwanda tabi, kolorom na mga bihikulo. Mga morning heriters, good morning tabi. Grabe da ang kuna bata sa daraga. Ay, bako saro sa mga platform ni Mayor kan minaging ano nga alak mo lingaw ko dai ko garing matandaan sa plataporma. May siyang plataporma regarding tabi sa ano yan sa tricycle, di ba? Lingaw ko garing kung ano ito Migo si Pading Nuling ko ta kinuha mo abuga iyong mananggad ko ta. Adi, kaurong ko daw si Judge Nuling Cabredo sa baka nagbanduit naman ito. O garing narumduman ko diyan pa lang to radyo klinika kita ha. O baka sa Lunes kay punta kaya baka may abogado mang na mag-eksplikar kan tungkol tabi sa impeachment tabi ni Sara, BP Sara na dinesisyonan kang Korte Suprema. Dahil kung man yang kaya eksplikar ta. Pwede kong istorya sa endo, dahil kita pwede mag-interpret. Tabang kung magitang abogado. Lingaw ko pala si Kuya Nuling. Nangyari, si Judge Cabredo. Basta na, i-chat ko daw niya na aga, ha? I-text ko daw, ha? Baka kayang 6:30, ha? Ang palay stop buying, VP, ang palay stop buying na sa 3rd District. Oh, talaga, talaga stop buying. Hapot ko po ang payout sa Monday sa mga social pensioner ka national. Ay, bako po. So sa LGU po ini. LGU Legazpi po ini. Bako po ini national. Ha? Totoo po, bagan mo ang detalye. May news kita kaya yan. Ha? Bako po ini so sa DSWD. So sa LGU Legazpi lang po ini na counterpart duman sa pigataon nindang social pensioner tabi sa mga kapo sa pagkabuhay ng mga seniors ta. Okay. Sige. Alright. O, baydahan ta ka mo kirawit dawit ngunya na aga. Oras natin 5:55 nin morning. Hali kay Pading Ray Romero. Ang rawit-dawit ang titulo Bahaghari. Yan, madali lang Jomar tabi, di ka magiro dyan. Parang bulaklak na kay ganda ng kulay. Napakabango at nagbibigay buhay. May naibang katangian na parang diwata at nakakaakit yaong pagmumukha. Maputi katulad ng isang sampagita na nasa kasibulan sa pag-usbong kumbaga. At tubiling pitasin hindi pa panahon hanggang tingin na lang ang kaya ng mata. Matamis na mga ngiti may mukhang marilag. Napakakinis maging mga balat. Kung sa malapitan lumilitaw sa liwanag, ang marikit na anyo nakakaindak. Palad na kay lambot, pisking nagmumula-mula, namumula, at parang sanggol ang mabangong hininga. Tinig na kay sarap, pakinggan sa tenga, may marahan na boses na di makasawa. Simple lang kung tingnan, morena ang dating. Ang kanyang pagkilos ay napakahinhin. Maaakit ka ang iyong damdamin na kinakailangan ay iyong supilin. Dalagang iniingatan na parang perlas o mamahaling kristal na di dapat mabasag. May halaga at mahal pala ring alahas, may magandang uri at talagang mataas. Mga ngiti na makikita parang nagpapapansin at nagpaparamdam na siya ay suyuin. Katulad sa gabi na isang bituin, kumikislap-kislap, ibig tingalain.
hindi maitago sa lalim ng gabi. Di mabubura sa isip, mapupulang labi, ang pagiging mainhin na siyang humuli sa munting damdamin na di mapakali. Magandang kalooban at mayroong kariktan, maayos na ugali, mulang kamusmusan, pinagkalooban ng munting kapayakan, kapuri-puri at kapitapitagan. Isang binibini na nakakabighani, sa wari ay parang batubalani, hanggang sa paghanga pusong may tuwa, at iingatan na lamang sa mga dalangin. Maraming salamat po. Yan. Tula ni Pading Ray Romero, mga tugang kan Barangay Tula-Tula. Marinaga tabi Pading Ray. Ang tawong mayo nin inisip kundian sa iyang sadiri, day tataong makiiba sa kapwa, asin sa salungaton niya ang lambang marahay na kaipuhan nin iba. Mga talinghaga, 18-1. Salamat, Padi. Pading Ray, alam mo na yon, Padi. Good morning, Pading Ray. Good morning man kay Ate Mer Hakbang. Ate Mer, maray nagatabi sa imo dyan sa Greenfield Subdivision sa Barangay Pawa, Legazpi City. Good morning, Ate Mer. Yan. Hello. Hi. Yan. Kumusta lamang dyan? Ang sa tuya, tabi na mga kababayan, mga parantabay sa Greenfield Subdivision sa Pawa. Good morning. Ha? Mientras tanto, tuloy-tuloy, mga tugang, ang mga balitang may init sa Morning Hirit. Dawang kita kay Jomar Bien. Good morning, Padi. Ay, Padi. Ang titulo pa lang kan tula ni Paring Ray, Big Honey. Yan. Thank you, Padi. So, tula na binasat. Ang titulo nga Padi kan tula, Big Honey. Yan. Jomar, anong latest dyan? Buhian mo. Salamat, BPN Ray. Sa mga dagdag na bareta sa police blatter, may nadakop digdi sa tabako, Na? bukis, Bukis. koryador. Kaigot. Naglalakaw-lakaw si paring nagpataya. Tapos, Kaniguan. Dinakop? natiktikan kan ano ini intel. Kanigot. Intel pa talaga. Dinakop ha? Dinakop. Kaniguan. Tabukis da. Kulang. Kulang. Accomplishment, para mapundodan mga para bukis. Okay. Dahil naman sa abang nagpapataya ang Paano mo papilon maraman kan STL, kung ang nagpapataya bukis o totoo? nagpataya primero dati ng aram. Dati ng aram na bukis siya. Hindi, kitang mga tao, paano maraman kung ang tatayan ta bukis or totoo? Na yan sistema palanda. Ang pigpataya, ang pigagamit ang ani iba kuman Malaysia. So talagang so sa STL na papilon. Pero may duplicate, may triplicate ba? May nakakarbon. Oo. Okay. Pagkatapos, ang pagsurat naman sa ibabaw, pag ikada na nagparahapot, actually ba kuman carbon? Oo. Pag ka nagparahapot, ilapwasan so sa ibabaw na suratan, isurat dumana sa pantulo. Okay. Gusto sabihin, itong pantulo, itong i-ingreso sa bukis. Ayun, okay. Pag duman ka na isurat sa pinakaibabaw, may carbon copy ito kan ikaduwa. Ito ang ingreso sa STL, tapos carbon copy, kopya kang koryador. Okay. Pero pag duman ka sa pantulo na isurat, duman ang bagsakan sa bukis na kontak. Ayun, okay. Orimatic ka. Ah, nadakop. Ang problema lang, kung tinamaan mo yan, baka dahil ka makareceive?
ipili man kini iton sana so mga date man sana ang iko kan bukis. Di tama. Okay. Halimbawa, an taya mo sanggatos. Oho. Ay, daya, naman ka sa Congress, naman ka sa anuan, STL. Mm. Pero kung nantaya mo mga 5 pesos, ilalaw ka naman sa bukis, kayang-kaya. Kaya yan. Kaya-kaya ba yan? Okay. Din ako, punto na sa karsel, mapiyansa so bangkero kan bukis. Okay. Ang abangan mo, kung pinailang kikaso. Makukuha na kan lokal na gobyerno kan malilipot ang ambulansya hali sa PCSO na nakatagama para sa Banuan kan malilipot. Yung pinahayag sa DCGB News ni Mayor Sinon Bulante matapos na mag-asumir na siya sa iyang pwesto matapos ang tulong bulan na preventive suspension dahil sa mga reklamo kontra sa iya na nakasangat sa korte. Sinabi ni Mayor Sinon Bulante na durante kan mag-release ang PCSO kan mga ambulansya nakuha kan lokal na gobyerno kan malilipot ang ambulansya na nakapangaran sa iya dahil suspendido siya kan mga panahon na ito. Kasi na pinagmaray na sana kan lokal na gobyerno na halato na matapos sa iyang suspension antes niya inikuhaon. Asin dahil sa iyang pagbalik mo niyan sa pwesto bilang alkalde kan Banuan kan malilipot sa mga enot nagigibong kan alkalde iyon magpasirin sa Metro Manila para kuhaon na ang ambulansya na hali sa PCSO. Henry and mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwang. Sabi kan texter ta, there's nothing to explain and esoteric about the decision of the Supreme Court. That is a constitutional provision. It is like any reality that people usually refuse to accept, even questions God when it is against their expectation. Nevertheless, another could be filed without violating the Constitution. Yan, the best. Salamat, bossing. Sabi, sa imong magayuno na reaksyon, tama mananggan. Maski kita kaya tama na sa buton ito. Man kayo po na-explicar. It's very, very simple. Sabi kan Korte Suprema, ang kaso, impeachment case ni VP Sara, unconstitutional. Nakadepende na sa mga judge, mga senador, kung anong gigiribohon ninda buda sa mga congressmen. Yeah. All right. Okay na ba tayo? Sabi ni amigong Tony, depende yan sa buhok. Duman ka tumaya. Latusunta ka dyan, Kuya Tony na. Naman nga tumaya sa daing buklis. Styling mo ng game. Nadadamay mo na naman ako dyan, bossing. Alright, ang mga bareta po, masunod na. Magkalipas lang, kanagkapirang mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:07 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong aldaw nin Sabado, Hulyo 26. Danyo sa raot kan panahon sa lalo ng agrikultura uminabot sa 10.9 million pesos sigon sa Department of Agriculture Bicol. Social pension kan mga senior citizens sa Legazpi City nakatlalaan na i-release sa maabot na Hulyo 28. Governor Noel Rosal dahil pigakaturugan ang problema kan mga negosyante may kinaraman sa truck ban. Di bagong building kan Bureau of Fire Protection sa Camaligalbay, pipa okupar na ni Mayor Caloy Baldo sa mga personahes kan Bureau of Fire Protection. Article of impeachment kontra kay VP Sara suhay sa konstitusyon sigon sa Korte Suprema. Duwa katawong nagadaan sa leptospirosis sigon sa Department of Health. Sa ibang nasyon, US, binaso lang Hamas sa daay paghiro kang ceasefire deal ninda sa Israel. Business news, presyo kan diesel asin kerosene, piglao man na maitaas sa masunod na semana. Gasolina, daay pasigurado kung maitaas man o marulbak sigon sa Department of Energy. Health news, pagkaon na dapat ibitaran kan mga personang may gout, inilatag kan mga eksperto sa salud. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Nakatalaan pong i-release sa maabot na Lunes, Hulyo 28, ang social pension kan mga senior citizen sa Legazpi. Sinabi kang presidente kan senior citizen sa Legazpi na si Mrs. Edith Manila sa DCGB News na ang distribusyon gigibuhon sa Legazpi Expo Center mantang ini na papamahalaan kan City Treasurer's Office. Dagdag pa ni Manila na mariresibik akan mga social pensioners ang tulong bola na pension hali sa lokal na gobyerno kang Legazpi sa kantidad na 1,500 pesos kada saro. Ang mga seniors na daay makakakobra nin personal pwede na magpadara nin autorisadong representative na may approval hali sa Senior Citizens Affairs Office kansyonad. Ang social pension para sa mga kapos sa income ng mga senior sa Legazpi City apera ini sa pinagtatao kan DSWD. Kasabay man na kinumpirmar ni Manila nang release kan benepisyo kan mga senior citizen na nag-edad ni 85, 90 asin 90 anyos sa kantidad na 10,000 pesos kada saro. Nahali sa Commission on Senior Citizen, gigibuhon man sa pag-abot kang primerong simana kan Agosto ngunyan na taon. Pinapaisi lang tabi sa mga LGU pensioner ng Legazpi na dagos po ang payout sa July 28 sa LC3 Expo, 8:30 to 3 o'clock in the afternoon. Ang boses ni Mrs. Edith Manila sa iyang pahayag sa DCGB News. Mientras tanto, uminabot po sa 10.5 million pesos ang danyos mga tugang sa agrikultura darakan maraot na panahon sa Bicol Region. Sigon yan sa Department of Agriculture. Detalye kang report kay Angel Mostaza.
Uminabot sa 10.9 milyon pesos ang inisyal na danyo sa lado ng agrikultura kandaot kan panahon na namamatayan sa Bicol Region. Ini ang datos na itigira sa DCGB News na Department of Agriculture Bicol spokesperson Ma'am Lovella Guarin kung saan ang sabing kantidad anhali sana sa mga high-value crops sa tulong probinsya sa rehiyon. Sigang kay Guarin, 97.76 na hektarya ng tanuman ng gulayon, mga prutas, arugan patag, mais at iba pa, ang grabing naapektaran kaini. Sobra sa 60 hektarya kaini ang hali sa Catanduanes na may dayo sa sobra sa 8.1 milyon pesos. Sobra sa 32 na hektarya sa Masbate, asin na maabot sa 5 hektarya naman sa Camarines-Sur. Padagos pa ang pag-validate sa DA Bicol sa mga numero kan mga paraomang naapektaran kaini. Mantang nakahanda naman ang mga asistensya na itatao kan ahensya sa mga apektaran na paraoma, arog kan mga pangtanom na mais, mga vegetable seeds, asin iba pang interbensyon na kaipuhan. Mantang ang iba pang paraoma na pigiin ganyan na magparehistro sa Philippine Crop Insurance Company para sa iba pang benepisyo asin insentibo na makukuha matapos maapektaran kan raot kan panahon. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Daiko pigkakaturugan ang problema kan mga negosyante sa Albay. Inang pahayag ni Governor Noel Rosal bilang kasimbagan sa ipinadara na reklamo kan Albay Chamber of Commerce and Industry sa ACCI na pigahagad na reviewon kan gobernador ang Executive Order No. 5 na nagbabawal sa pag-agi sa provincial, city, municipal and barangay roads kan 12 kan mga 12-wheelers trucks. Enot kaini ang ACCI sa panginginot kang presidente na Mr. Glenn Lee asin ang mga Board of Trustees nagpadala din sarong resolusyon na pigahagad sa gobyerno probinsyal na i-review ang executive order sa pagsasabi na apektado ang delivery kan mga essential goods na pigkakarga sa mga 12-wheelers asin iba pang darakulang trucks na minaagi sa pinagbabawal na lugar base sa executive order. Dahilan kaini, positibo ang naging reaksyon ni Rosal sa pagsasabi nan sa indang pagpigadalan ang siring na bagay, mantang kinumpirmar kaini na may mga national roads na minakonektar sa nasabing mga tinampo base sa executive order. Hindi man ako nagtaturog dyan. Nahiling ko man. Tango yung bagay ba na ngayon, Henry, mga... ang problema lang, dahil magtakiway bridge, paano taman mak... So ngunyan, 12-wheeler, baka reduce na sa barangay. Governor Noel Rosal sa entrevista kang DCGB News. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Bagong building kan Bureau of Fire Protection dapat ang okuparon sigon kay Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig. Detalye kan bareta kay Jimmy Nazalita. Dirihirin na ni Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig ang Bureau of Fire Protection digdi sa nasabing banwaan sa pamamayo ni Municipal Fire Chief Warren Orindain na okuparo na ang bagong BFP headquarter na makukuha sa barangay Salugan. Sa ngunyan tapos na ang brand new BFP building alagad ang pikangalas hanggang sa ngunyan dahil pa na formal turnover ang kontraktor konsensus sa alkalde kay puan ang iukupar ini kan mga personalized kan Kamalig BFP tanganing kunigwanin mga problema pa o kay puan pang ayoson at least mahahabol pa ang kontraktor alagad kung naka-turnover na ini makakaluwas na sa responsibilidad ang kontraktor apira saan babayaan ang presenting headquarter kan BFP Kamalig ipaparepair na kan lokal na gobyerno. Sa ngunyan day pang response ang BFP Kamalig sa kunata day pa ang mga ini nagbabalyo sa bagong building kan Bureau of Fire Protection digdi sa barangay Salugan kung saan sa maabot na Lunes nakatalaan na agadon kan DCGB News ang reaksyon kani kan BFP Kamalig sa pamamayo ni Fire Chief Warren Orindain. Mga dagdag na barita, Jimmy Nazalita, DCGB News. Nagdadakol asin nagkukusog ang reklamo kan mga nag-aagi na mga vehikulo sa access road na minakonektar sa Legazpi City Public Market pasiring sa Oro Site hanggang sa Barangay Peñaranda. Sa reklamo na ipinaabot sa DCGB News, piot na maray ang tinampo sa nasabing lugar dahil sa wala toong parking nin mga pribadong vehikulo na nangyari oral daw kasabay na
ang overnight parking na may resulta sa pagpiot kan tinampo. Enot kay ni, ang tinampo ipinagibok ang lokal na gobyerno para maiwasan ang pagkabuhol-buhol kan trapiko sa sentro kan syudad bilang sarong alternatibo kan mga bihikulo na maluwas sa barangay Peña Randa. Commission on Election sa Daraga Albay, padagos ang preparasyon para sa barangay as in sangguni ang kabataan elections hanggang wara nin konfirmasyon na makanselar ini. Detalye kan Bareta kay Joshua Bino. Pagkod sa daima ninlay na permado ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na makanselar sa barangay as in SK elections dahil pwedeng mapinjinte as in dapat diretso ang preparasyon kan Commission on Election o kaya COMELEC impluman sa Daraga Albay. Ini na parte kan naging pahayag ni COMELEC Daraga Election Officer Sir Andy Toledo kung saan ang saro sa talagang puspusan ng pinagigibong preparasyon ngunyan. Iyo ang nagrali ng schedule kan voters registration na nakatalaan gibuhon poon Agosto 1, sundo Agosto 10, 2025 sa Daraga Albay dahil anta sa litman sana ang opisina kan COMELEC Daraga. Pinagmawot ni Sir Andy Toledo nagibuhon ang voters registration sa Agosto 1 o voters registration sa Daraga Covered Court para mas mahiwas ang benyo as inconvenient man para sa gabos na mga maparestrong botante sa Daraga Albay. Susog sa record ka nasabi ng ahensya, nasa sobra 90,000 ngunyan ang registered voters sa munisipyo kan Daraga Albay. Asin pagkatapos ka naka-schedule na voters registration naman ngunyan na taon, pinagalaoman sigun kay Toledo na posibleng umabot na ini sa sobra 100,000 na mga registered voters sa nasabi ng munisipyo. Kung kaya sa ngunyan, pinaggibo ka na COMELEC dyan sa Daraga Albay, iyo magkakanigong mga preparasyon kailan ta Agosto 1 voters registration as in Disyembre 1 barangay as in SK election dahil mapondo ang preparasyon sagkod sa dainin bagong kasuguan o kaya lay ang presidente na makanselar digdi. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCGP. Mga tugang nag-ocular inspection ang mga opisyal kan barangay sa Public Catholic Cemetery kan barangay Mayaw Uwas Albay. Ini kasunod kan insidenteng pagrampahog kan mga apartment type na nitso na may 30 persona poco mas o menos na nakalubong digdi. Sigon kay punong barangay Domingo Rilao, base sa iyang pagipag-oron sa sepulturero, nagigibo ng unyan nin mga bagong nitso para duman i-relocate o ibalyo ang mga nakalubong, partikular na ang mga bago pa. Kinumpirmar man kan opisyal naan magastos kay ni yung simbahan sa pagkasabing ini nagapadalagan kan Campo Santo. Sa inisyal na investigasyon, nagkagarabaan mga nitso dahilan kan dekada ng pagbugtak kan mga nitso pansyon. Sigot sa gilid na mismo kan umahan kung sain manta naglumoy ang daga lalo man ngunya na padagos na paguran. Mas nagrararom ini kung kaya ang resulta ruminang pahog. Sa ngunyan padagos ang espersos kan mga autoridad katuwang ang simbahan para masolusyonan ang problema. Number 2, most wanted person sa Santo Domingo Albay, arestado na kaso hapon. Detalye kan Bareta kay Jomar Bien. Nasa kamot ng unyan kan mga autoridad asin nakatalaan ni i-balyo o ipresentar sa korte ang konsideradong number 2 most wanted person sa Banwaan kan Santo Domingo. Ini matapos na magkaigwanin joint operation ang Santo Domingo PNP sa pahingenot ni Police Captain Jerry Banaynal asin ang 2nd Albay Police Mobile Force sa pangenot naman ni Police Major Jeremy Partinga tangani na iserbi ang warrant of arrest kontra sa sarong 24 anyos na soltero na residente kan Banwaan kan Santo Domingo na may mga pinaghahampang na mga magagapat na kaso kariba sa kasong pinaghahampang kang suspitsadong alias Den iyuan duwang bilang ning qualified rape of minor na ding rekomendadong piyansa asin na duwa pang kaso ning of acts of lasciviousness
na may rekomendadong piyansang 180,000 pesos kada saro dahil na nakapangiskapar ang suspect kan ang mga puwersa kang pinagsarong grupo kan mga autoridad iyuan pasyaran siya sa sayang residensya tangani na arestaron. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Magbabalik ang mga darakulang bareta sa GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay?
Download na! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapi mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitang unyan sa mga bareta, ipinagdeklarar po kan Korte Suprema o Supreme Court and Bank ang unconstitutional ang articles of impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Sigon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting na pagsuhay ini sa 1-year bar rule. Alangad piglinaw ni Ting na day kay nipig absuelto si BP Sara sa anuman na asunto kontra sa iya. Sinabi pa kan SC spokesperson na pwedeng magsumiter nin panibagong impeachment complaint kontra sa Vice Presidente poon sa Pebrero 6, 2026. Ang reklamong impeachment kontra kay Vice President Sara nagugat sa pigasabing sala na paggamit kan fundo kang nasyon asin sa pagpatakot sa buhay ni Presidente Bongbong Marcos asin iba pang opisyal kan gobyerno. Pigre-respeto asin pigmidbid kan Senate Impeachment Court ang desisyon kan Korte Suprema na nagdideklarar na unconstitutional an impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. Sa sarong statement, sinabi ni Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tungol bilang ko-equal na sangakan gobyerno ang Senado iyo ang duty bound na irespeto ang pinal na desisyon kan Korte Suprema
sa desisyon kan Supreme Court anbang nagsuhay ang prosekusyon sa 1-year bar rule kan pagsumiter kan article of impeachment asin dahil digdi warang jurisdiction asin day dapat na mapaduman sa Senado ang impeachment case. Sinabi niya ang halatun sana kan Senate Impeachment Court ang formal na transmittal kang desisyon kan Korte Suprema asin iba pang related guidance na pwedeng makapekto sa jurisdiction kan impeachment court sa kaso kan Vice Presidente. Dagdag panitungol na mantinidong komitido ang Senado na isulong ang constitutional order. Siguruhon ang due process asin proteheran ang integridad kan sa tuyang democratic institution. 2 katao po ang nagadaan dahil sa helang na leptospirosis. Sinabi ni Manila Health Department Director Dr. Grace Padilla na dinara sa Santa Ana Hospital ang sarong pasyente mantang ang saro man sa sarong hospital sa Tondo. Magigirumduma na inot nang sinabi kan Department of Health na pigalauman ang pagitas kan kaso kan nasabing helang lalo na tarakol ang mga lugar na nalubog sa baha dahil sa pag-uuran. Pero piglinaw man ni Dr. Padilla, nagkahelang ang mga pasyente bago magrapado ang bagyo. Katakod kaini i-report man na may 5 pang kaso ng leptospirosis sa Santa Ana Hospital asin tigwalong pasyente sa Manila Hospital asin Tondo Medical Center. Iba pa niya itong mga bareta, personal po na ipinaabot ni Senate Committee on Health Chairman Senador Bongo ang pagkikidamay sa mga nagadan na o kaya sa mga nawalat na barangay health worker o nawalat na barangay health worker sa pamilya sa pagi ni Cristina Padora nagadaan matapos makuryente sa laog kan sa indang Binahang Health Center sa Mikawayan, Bulacan. Kasagsagan kang uran asin baha na obligasyon ni Padura na magkuhanin mga bulong asin supply para sa mga nangangaipon na mga kabarangay dahil sa peligrong hinampang kan barangay health workers. Lalong nanangapodan si Senador Bongo na pakusugon ang proteksyon asin sa dapat manabinipisyo sa mga barangay health workers. Enot kay ni nagpasar ininin sarong bill o Senate bill na nagsasabi na dapat magkaigwanin Magna Carta o barangay health workers na may katuyuhan na magtaunin kompensasyon may kinaraman sa sakripisyo kan mga barangay health workers. Kasabay man ang sunod-sunod na nangyaring bagyo, nagpadaraman ng tabang at sinabi ng senador sa mga tinamaan kan baha. Kasabay sa mga nahatudan ng tabang sa mga malasakit team kan senador, iyon mga kababayan sa Rizal, Bataan, Bulacan, Laguna, Cavite, asin iba pang parte kan Metro Manila. Bareta ngunyan sa ibang nasyon, makalipas lang kan mga patalastas, alas 6:35 po, nin aga. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na!
GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa luwaskan Pilipinas, binasulpok kang Estados Unidos ang Hamas na sindang naging dahilan sa pagpalyar na magkaigwaling ceasefire deal. Mantang sinabi ni Steve Witkoff, ang Special Envoy for Middle East na pinauli na sinda ni US President Donald Trump matapos ang palyadong ceasefire talk sa Qatar. Dagdag pa kayo nagpahiling ang Hamas nin garong kawaradin interest na sinasabing pagipaghuron sarong dakulang kasubgan ng ginibong aksyon na ini kan Hamas. Dahilan digdi, naguli naman ang mga representante kan Israel matapos ang palpak na ceasefire deal. Siniguro man kainin na magibusindan ng ibang parte pagi para makauli na ang mga bihag kan Hamas. Business News. Bigla lauman mga tugang na maitaas ang presyo kang diesel asin kerosene sa masunod na semana. Mantang dahil pa sigurado ang mangyayari sa presyo kan gasolina sigon sa Department of Energy. Sinabi man ni DOE Assistant Director Rodela Romero na base sa 4-day trading, ang presyo kan diesel may aumento na 50 sentimos kada litro. Mantang ang kerosene posibleng madugangan ng 30 sentimos kada litro. Mientras na ang presyo ng gasolina posible man na may taas o mag-rollback nin 10 centavos o 10 sentimos kada litro. Kung magitaas man ang presyo kan gasolina sa masunod na semana, iyon ay ang tulong sunod-sunod na oil price hike poon kan Hulyo 15. Paliwanag ni Romero na ang pagbabago sa presyo kan produktong petrolyo kausa kan pagbaba kan crude inventory kang Estados Unidos. Ang kawaran ng kasiguruhan dara kan US policy asin kan geopolitical o political conflict entre kang Iran asin Israel. Lawang kita mga tugang sa health news, sa ramon tadaw ang mga pagkaon na dapat ibitaran kan mga personang may gout. Susog yan sa mga eksperto sa salon. Pading Mar, good morning. Go ahead. Good morning, VP. Sarong sintomas nin gout, ang grabing pagubag, asin kulog nin mga kasukasuan o joints, kan mga guramoy sa bitis, buko-buko, ankle, asin tuhod. Sigod pa sa mga eksperto, na para maraman kung gout arthritis anhelang kaipuhan ugidon ang uric acid sa bagin nin sarong blood test dahil analangkaw na uric acid pwedeng mabilog asin magduman sa mga joints. Tanganing maiwasan ang gout, magalikay man sa pagkaon ning katoy o atay, bupis, batchoy, baga, balon-balunan asin mga tusok-tusok na isaw nin urig. Siring man ka mga sira na alumahan, bangos, bulinaw, bisugo, matang baka, tunsoy, asin turingan. Kaya puan man na uminom nindakol na tubig para mailuwas ang uric acid. Dagdag pa ka mga health experts, naman tiniron ang tamang timbang, iwasan ang magtaba, asin kumaon nin mahamis, dahil kapag guminabat, mas mapupudpud, asin malilipisidan ang mga joints sa lawas. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Thank you, Paring Mar, sa mga health news na yan. Mientras tanto, si Miss Alexis Ruevivar sa kamugtakan kang panahon, hali po dyan sa Pag-asa. Aga po sa gabos na nakaantabay sa DZGB para sa magiging kamugtakan ng panahon ngunyang petsa 26 ng Hulyo, araw ng Sabado. Ang southwest monsoon or ang paros kang habagat ang patuloy na nakakaapekto sa bilog na Bicol region. Kan epekto ng bagat ay nilalauman niya to na magiging bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron ng kalangitan at posibleng magkaigwang mga pulupulong pag-uuran asin pagkikirat pagdaguldol sa buong Bicol region. So maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa timog kanluran ang iral sa buong Kabikulan at ang kadagatan naman asahan nating magiging banayad sagkod sa katamtaman ang kusog ng pag-alon. Para sa tiga-monitor tang mga bagyo, si Bagyong Emong ay nagluya na at naging isa na lamang tropical depression.
padagos ang pagsiring ni Emong sa direksyong Norte Sirangan at huling nahiling sa layong 500 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes at daita na nilalauman na magkadirektang epekto itong si Emong sa Tuya sa Bicol Region. Inaasahan nato na between 5 to 7 a.m. ngunyang aldaw ay maluwas na itong si Emong sa ating Philippine Area of Responsibility. Ang dati namang si Bagyong Dante ay huling nahiling sa layong 640 kilometers sa hilaga ng Itbayat, Batanes at arugki Bagyong Emong. Wala na rin itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Bukod pa dito, igwapakitang minomonitor na bagyo sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na CROSA na huli namang nahiling sa layong 2,315 kilometers sa sirangan ng northeastern Luzon. So wala din itong epekto sa ating bansa at mababa ang tsansa na ining bagyo ay maglaog sa ating Philippine Area of Responsibility. So in summary, asahan natin na dito sa buong Bicol Region ay magiging generally fair ang ating weather or maaliwalas ngunya na aldaw gawa nitong mga weather system o mga bagyo na patuloy na palayo sa ating bansa. Yun po ang ating forecast ngunya na aldaw. Ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga darakulang bareta kanalaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po dyan si Jenny Balyaran asin si Nicole Angloriani. Siring man ang report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Baretang Kulalapnit! Alright, sandali lang mga morning heriters. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, mga tugang, may protection yan na Silimarin. Ang Silimarin kang Liver Aid, hali yan sa herb, natural kaya ligtas. Ini po sarong antioxidant na nagdataon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwede pong mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Pwede man na mabawasan ang paghubag kaini. May bisyo man wala, mahilig man uminom o day, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga botika nationwide. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Baretang Ini. Kulalapnit! Joshua Bino, may bit-bit kan istorya. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga palantabay.
Good morning kay Sir Manila. Manila. Oo. Anong first name? Avocado? O si Abogado. Attorney Manila. Avocado? Salbatana kang si Taga-Tagas. Ano sa mo? Ano? Abogado Manila. Latusun kang Salbatana ka dyan na si Emerson. Si Emerson. Ano kasi nang paguna ko Abogado Manila. Avocado. Parang tawag avocado si Emerson. Ang nga rin avocado na. Hindi sa tandaan ko. Ha? Hindi sa tandaan ko. Latos unta kang Salbatana ka na. Si amigo ko yan. Emerson. Sa Tagas, Daraga, Albay. Yan. Alright, good morning, tabi, amigo. Okay, sige. Say daw ini. Na dating elected official. Nangunyan, empleyado sa sarong lokal na gobyerno. Oo. Iuluragan sa iya BP ang mga kabarkada. Nantaman. Narireparo kaya na pag-abot sa mga barkada asin iba pang mga pag-iriba. Oo. Grabe ang pagkakuripot. Normal mga ito, baka nagtipid man. Ay lamang minabutas ni sentimo. Kung minsan man, padulag-dulag sa naang fight, basta may tiripon. Igo nga na kung midbid na mag-draw plus na kamo kigarastosan sa wara sana. Pero gari parte man ang apod kaan pagiging thrifty. Teknik man garo. Normal na talagang baka may pigtitipunan. Pero ngaya, grabe ka kuripot. Pero ngaya basta may babae, lalo kung daraga asin nakakursunadahan niya. Garo na ngayang sili-sili. Malistohonon si Pai. Maski ako man, pait man ako. Maski ako man, pais na kung kuman talaga siya. Bakong iyo? Iyo ba ka? Ano ba? Pag gari maray-maray mang kaoron, pesta kun mo tulos. Buda pag taga horo hi hello mo tulos. O tulos ang number. Ako arong kita ka ng mga lalaki. Inda lang sinda. Inda lang sinda. Gire. Inda lang sa iba. Pipais nagtulos siya. Iyo ba ka? Pipadaran tulos ki delivery. Iyo dapat arukan. Okay. Kaya Ganyan. Pai, nabibisto sa nangaya ang tunay mong kolor. Garo ka ngaya bulating na asinan pag may check. Reparohon ka man ngaya. Nagrabe pa man ang gulo-gulo. Namamalisyahan kaya bipi. Basta dahil iawitan kan mga kabarkada. O kaya man minsan may nag-aaragahan. Piling ang taramon. Kamo na mo na ngaya tamay dumanan ako. Pero ngaya bipi repalan kun minsan. Nasa grupo may uminibang girl. Isus ngayon ni si Pai. Dahil pangyatig agda, nagpipresentar na kan buhay niya. Manangaya ka mo, tamagkarapi ako, nangaya ang bahala. Maluya. Dapat yan magpresenta. Maski siya nan manginota na mga agdaan. Oo. Anong garo, kunyari, bako siya imbitado. Nagurulok-ulok sanaan mga pag-iriba. Pagkirata kita sa nangaya, grabe pagkakuripot. Pero ngaya pag may girl, grabe man niya ang pahambog. Bistado ka na ngaya nonoy. Nakakapakusog bang kaya ang kibot? Iyo. O nakakapaugmaman? Pero makusog ang bot, pero maluyan ang tuhod. Garo gaan. Bistado ka na ngaya, Pai. Certified chick boy. Okay. May tarang mo tayo. Hindi na ako madagdag. May tarang mo tayo. Baka madamay ako. Good morning kay Madam Melinda Wee. Yan. Madam Melinda. Morning, tabi. Okay. Yan, Dipi. Pasiguro. Joshua. Goodbye. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Baretang
neat! Sige, o di paano? Yan ang pigsasabi na mga kwan, John. Maski ako, gararog man kaan. Storyang Pag makahiling ka baga kigari nga maraya, doon turog pa man si Mrs. Gade ngunyan. Doon ako turog pa man siya eh. Hirit. Turog pa man. Depende sa buhok. Ay, may nag-abot na text. Kas bago pa ini dapat na aga. O bueno, ano nakita dyan? Kumusta na po kamo? Storyang Mainit ko yan na istorya. Mga tugang, iyo ang pagdideklarar tabi kan Supreme Court na an article of impeachment na pinadara sa Senado unconstitutional. Iyo yan, ang pinag-irestoryahan ko yan. Maski kasubanggi, nawara lamang sa pirot ko kung kakahiling ko kan mga opinyon, kan sa tuya na mga abogado, kan sa tuya na mga analyst may kinaraman tabi dyan. So kung sabihon, itong mga tugang na impeachment ni Vice President Sara Duterte, unconstitutional. Gusto sabihin, suhay mga tugang sa Constitution. As in, sabi kan Korte Suprema, iyan ngaya nagbalgar ngaya iyan sa 1-year rule. No? Dahilan palanta. Ang argumento palang duman sa Korte, igwada adyon ki apat na articles of impeachment. Iga mananggad kitulo na nainot. May tulo mananggad mga tugang na nainot. Itong tulong nainot na ito, sabi kan Korte Suprema, kan ito da inaktwaran kan House of Representatives, kung sabihin nga itong paka-archive ngayang ito, kan tulong surunoda na ito, kung sabihin nga ka ito, ta in-archive nga ito, terminated na nga ito. Kaya nga di naman nga pwede na may ikaapat pa na ipinadara mga tugang sa Senado. Sabi, the court took note that the House of Representatives in the 19th Congress did not act on the first 3 endorsed complaints, which were considered terminated or dismissed upon the adjournment of House of Representative. So tulod atabi na mga tugang na article of impeachment, so reklamo, apat na complaint, pinag-consider databi itong tulong na inot na terminated or dismissed. Kan mag-adjourn mga tugang sa House of Representative. Pero sabi sa decision, according to the decision, mga tugang, the 1-year bar is reckoned from the time an impeachment complaint is dismissed or no longer viable. Di na nga ito dapat, itong tulo na nagsabi databi mga tugang na dismissed na nga so article of impeachment. Kaya, di na nga dapat otrohon. Pangyari sa mauraro, ano? Di ba? Pangyari sa... Kaya dapat ito otrohon. Sarupa, mga tugang so nangyari so ginibudakan kan House of Representatives, it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights. Dapat pala na yan, igwamang ki Bill of Rights, may due process man. Adi, ano ang sabi, duman sa mga pahayag kan mga lawyers kasubang yung nagkairiling ko, mga tugang, gero tinukduan ang House of Representative asin Senado, ilinatag, bako tinukduan, gero ang dating arog ka iyan, ilinatag kan Korte Suprema ang mga dapat nagiribuhon kung may impeachment complaint. Linatag ninda, kapikan sarong abogado duman, ilinatag ngaya sa mga proseso bago kung igwa ngayang impeachment complaint sa saro ngayang impeachable officer. Napirwan an article of impeachment or resolution must include evidence when shared with House of Representatives. Dumampas na sa House of Representatives, dapat klarado na sa mga ebidensya duman. Mga pag-ururon dapat igwana ngaya ki mga ebidensya.
Oh. Doon sa pagpun pa sa nada, dapat nakalatag na ang mga ebidensya. Sarupa, the House of Representatives must be given a reasonable time to reach their independent decision whether they will endorse an impeachment complaint. Dapat ay ki reasonabling oras ang mga congressman, ang House of Representatives, mga tugang para pag-adalan ang sinabi ng kaso. Nailing mo na. And ang ebidensya databi should be sufficient to prove the charges in the article or articles of impeachment. Arog palang kan. Ano? One ang sarap papalaan. Hindi ko matandaan ini ko nangyari ini duman sa mga kaso na Justice Corona, siya pa ito sa na-impeach sa mga siya pa ito sa may mga kaso kan impeachment baga. Pero si ERAP ka ito. Hindi ko aram ko nangyari. Pero sabi kan korte, pag igwang niya kim mga impeachment case, ang respondent nga o ano yan na ipinagreklamo, the respondent in the impeachment complaint should have given time, a chance to be heard on the article of impeachment. Uyog-uyogon mo yan. Sabi yun, mga tugang, bako manggitang abogado, pero simple man sa ang pagkasabot ta kaini. Di ba? Itong persona na ipinagreklamo, dapat tawanin tsansa na madangogan sa iyang lado. And the supporting evidence to prove the charges prior to its transmittal to Senate despite the number of endorsement from the House members. Oh. Di ba? You know, Your Honor, mga morning hearers, ang simple, sabi, ang ipinagreklamo dapat tawanin tsansa na nangugunan sa iyang lado. Asin siya, dapat igwanin mga supporting evidence na nagpuprobar kan charges sa iya bago databi i-transmit mga tugang sa Senado. Itabi yan ang sabi kan Korte Suprema. Hali databi mga tugang maski da may endorsement na ang House members, mga tugang, dapat iyan tabi pigsusunod ang due process. Yan. Mapagalaman maging abogado, ano? Okay, na ano sabi pa? Ano ang saro sa mga gist kan base sa news kasuha banggi? Ang Senado databi could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings. Dahil ang databi kan siring na bagay, ang Senado ngayon, dahil na nin jurisdiction na sa impeachment proceedings ta unconstitutional da ito. Yan. Alagad, however, the court said it is not absolving Vice President Sara Duterte from any of the charges against her. Yan. Ang dinesisyonan man sana, suhapot na itong impeachment, article of impeachment, legal o bako legal. Pero ngayon, so paninimbagan niya, di man niya ito kung siya ngayon may paninimbagan o ano man ngayang kaso kontra sa iya, di ngayon pinagdesisyonan kan korte. Kung sabihon, ako man, dahil nangangahulugan na, ang Vice Presidente, mga tugang, libredo na sa ano man na klaseng kaso o sa charges sa iya na isasangat o isinangat na ngunyan o isasangat pa sana sa maabot na law kontra sa iya. Tam pinagdidesisyonan, bako man ngaya ito. Ang pinagdesisyonan kang korte, ito ngayang hapot, tungkol sa constitutionality kan impeachment.
the court does not determine whether an impeachable officer may be removed or disqualified from political office. It emphasized that it has the duty to construe the process mandated in the Constitution. Yan. Iyo tabi yan. Diba? Oh, iyo paano kaan mananggad may bali apat ito palan. So duman tabi ang binasihan mga tugang kan Korte Suprema. May kinaraman. O kaya, no rin da ipapailang, no rin naman dapat magkaigwa ki impeachment case na dapat i-file. Sabi kan Korte, the 3 impeachment complaints were archived in, therefore, deemed terminated or dismissed on Feb 5, 2025. Therefore, dai na ngaya, no new impeachment complaint, if any, may be commenced earlier than February 6, 2026. Dahil nga nang dapat na may file na complaint kung igwa pa man, bago nga niya ang February 6, 2026. Kung sabiyon, ang impeachment mga tugang na bago kontra sa Vice Presidente ng Igwapa dapat Junior Pebrero 7, 2026. Tama yun? Oh. Tama ka nga attorney? Simple man sana ba ka? Diba? Diba kay pon mananggad ki ano ya? Sabi kan texter tangan, simple nga yang pagsabuton man sa nan desisyon kan Korte Suprema. Oh, iyo po, ito kayang sa kuyang binara sa base po yan sa mga news kaso banggi. Buda po sa mga discussions, mga tugang mga legal luminaries, mga tugang duman sa Metro Manila. Tuwig para healing ko kaso banggi. O saka, paano na? Sabi kang House of Representatives spokesperson, ikaw siyang medyo dahil basta-basta ako mga tugang ang desisyon kan Korte. May mga iba pa daang paagi para mga tugang may pagpadagos yan. Ang kaya lang, ang question dyan, anong magiging desisyon kan Senate Impeachment Court? Ang mga senador, tabi, na minanduhan na na dapat ngayon, nakaabot sa, nakaabot dapat iyan sa Senado bilang impeachment court. Impeachment court. Yun na tabi. Di paano? Mogma suiba. Suiba tabi mogma. Suiba mamundo. Abangan niya to next week. Kung anong mga tugangan iba pang mga magiging remedyo legal kan mga tao. 13-0 ang buto kan korte. 13-0. Diba? 13-0 tabi. 13 mga tugang puro nagsabi na unconstitutional nga itong article of impeachment dahil lang nag-violate nga ito duman sa 1 year so bar rule. Mga tugang may kinaraman sa pagkakaso sa sisay man na impeachable officer. Yun man sa nansabi kan Korte. Kaya databi, kung igwa pa man, next year naman nga. Sige po. Yun man sa natabi yan, mga tugang, ang mainit na mga istoryangon yan sa Lado National. Salamat kan sa nung pagantabay. 7:30, mabalik kita sa programang Radyo Klinika. Sa tuya tabing bisita. Ngunyan mga tug, sa dyan taod sa tuyang programa, iyo tabi ang saro na na saro tabing eksperto may kinaraman po mga tugang sa importanteng hororon. Yan. Si Dr. Maria Leonor Reyes, General Pediatrician, Diplomate, Philippine Pediatric Society Incorporated, affiliated po sa JBDAP, as in ZMI and Perpetual Health Medical Clinic sa Ligao City. Dati po yan of Reyes Hospital. Okay, mamaya lang ang satuya tabing pag-restaurant, ano po ang tamang nutrition in celebration po of Nutrition Month with Dr. Maria Leonor Malu Reyes. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Maray na aga po. Bareta alas 7. Susunod na.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources.